Díos Muire Dhuit a dhuine uasal. Tháinig parrot maidin agus stadsi bhar tí. Nuair a tháinig fear an tí amach, chonig sé an téan das. Chonig sé na tletí dasa bhí an barróid, cuide có uine, cuide có bán, cuide có goram. Ní acha sé parrot riamh hana. Ó nach glóide an téan é. Sesin. Bhall an brethir. Fuair sé dréimre agus chuir sé suas le falla an tí é. Níor dhéann sé éan chlór, bhí sé có ciúin le cot. Chuaigh sé suas cúpla céim an dréimre, níor choirigh an téan. Chuaigh sé suas cúpla céim eile. Bhí an téan a féchant ach níor choirigh sé. Tháinig sé go bár an dréimre in aice leis an éan. Híonn sé a lámh amach chun breth Tá sé agam. Sesin leis féin. Ach, doscail an pharaoid a bhéal. Ia, huitta chun a fúr. Sesin. Nach brá an lóe. Is beag nár hit an fear bucht síos go talamh. Do bhain an téan prabas. Ó, Sesin. Díos Muire Dhuit a dhuine uasal, cheapas go raibh éan tú. Gam leis céal. Agus dimig sé leis, síos an dréimre, agus é trína chéile go mór.